يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. على إنعامه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك وخليلك وحبيبك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فإني أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول تعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبعد، Дала йоах Къуръан чу: وعاشروهن بالمعروف. Цу кхалнахаца, оаш хьабоалабаьча шоай исташца, بالمعروف, дикача наькъаца, хозача наькъаца даха царца, йоах Дала. Шо дахе, хоза даха. فإن كرهتموهن, нагахьа санна шоана уж ца безе, дог иккха, ца безаш, масала, кхыча бӀарг дӀахьажа. فعسى أن تكرهوا شيئا, шоана хӀама ца деза гаргда шоана, йоах Дала, шоана хӀама ца дезаш хила мег шоана. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Дала цунгахьа дукха дика дергдолаш. Из фу яхар да? Шоана ца дезаш, Дала цунгахьа шоана дукха дика дергдолаш, шоана ца ховш дукха хӀама да шоана. Цудухьа бусалба дино ший мел дола хӀама белгалдаьд. Саг ший дезалца мишта хила веза, ший бусалба вежарашца мишта хила веза, Даьлацара гӀулакх мишта хила деза, нахацара гӀулакх мишта хила деза. Сага дуне а, ахарт ди а тоам мел дергдолаш дола хӀама бусалба дино хьааьннад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: шоана дика долаш хӀама дита дац аз, шуга дӀа ца оалаш, йоах. Ший мел дола хӀама бусалба дино белгалдаьд. اليوم أكملت لكم دينكم, йоах Дала. Аз шун дин кхоачашдаьд шоана тахан, وأتممت عليكم نعمتي, сай аз шоана даь дика чакхдаьккхад аз, ورضيت لكم الإسلام دينا, шоана исламан раьза хиннав со, шоана дин из долаш, йоах Дала. Цудухьа цу бусалба сага ха дезаш долча хӀамах да, бусалба саго лораде дезаш долча декхарах декхар да, тахан мар из вале, ший сесагацара цун долаш дола гӀулакх, ший дезалашцара гӀулакх, сесаг из яле, ший маьраца долаш дола гӀулакх. Из вай сенна дувц? ХӀана аьлча дунен тӀа валлахӀи хьалха укх къаман юкъе хинна доацача беса саг йитар яхаш дола хӀама чӀоагӀа даьржад вайна юкъе. ХӀанз хийла атта ди дӀадодац, е хьатӀавена хаьтта, е телефон теха хаьтта, саг йитача, кхозза вӀашагӀтехь-техь аьлча, кхозза йитар да из, цхьа йитар да из, юхайоале никъ ба сона из, никъ бац сона из, бераш хьанеца хила деза, йитача сага фу доагӀа, или кхалсаго хоатт, со йитачул тӀехьагӀа марагара хьа фу доагӀа сона, тӀаккха саг йита ца хилча хеттаргдолаш да уж мо хаттараш. Дунен тӀа, дунен тӀа, и къам, история этого народа. ХӀама тахан массал нах, саг хьайоалаяь, дукха ха яьлча, дукха ха яьннараш а дезал кхийначул тӀехьагӀа мар-сесаг къасташ а, сел чӀоагӀа даьржа хиннадац вайна. ТӀаккха цудухьа дам хӀанз ер цӀа, ер дийцадар аьнна, кхы хӀама тоалургдолаш да, хӀаьта хайча дика да сага, цхьанне пайда эцача, цхьанне вонах цхьан сага пайда баьлча дика да. Цудухьа лоацца иштта ха ца йоаеш, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший исташца мишта хиннав, нахаца мишта хиннав, дезалца мишта хиннав, малагӀа гӀулакх да цох даьлар, малагӀа декхараш да мара тӀехьа долаш дола декхараш, сесага тӀехьа долаш дола декхараш, лоацца белгалдергда вай. Дала йоах Къуръан чу: «فإذا بلغن أجلهن», нагахьа санна шоай ханага уж кхаьчача, уж ханага кхаьчача фу яхар да, саг йитай оаш, раджӀат де йиш йолаш, юхаерза йиш йолаш, цкъа йитача е шозза йитача, юхаерза йиш ма йий, из хьежаш ягӀаш йола ха йисте ялалехь. Из уж юхаерза йиш йолаш йола ха, из Ӏиддат йисте доалача хана, «فأمسكوهن بمعروف», нагахьа санна оаш уж юхабоалабой, йоах Дала, шо юхаберзабе доахке, шо уж совцабе доахке, шо уж бита доахке шоашта, дикача наькъаца совцабелаш уж. То есть шо даха доахке, дикача наькъаца дахалаш. Царна футтале е аьнна ма ерзе из, царна зе де аьнна юха ма ерзе из, шоашта юкъе барт бе аьнна, хозача наькъаца царца ваха аьнна юха ерзе из. Е дикача наькъаца даха, «أو فارقوهن بمعروف», е дикача наькъаца къаста царех, йоах Дала. Шо къасте хоза къаста, шо дахе хоза даха. ХӀана аьлча бусалба саг иштта хила веза. Хьо къоасташ вий, хьо хоза къаста. Нагахьа санна кхы барт ца товш хул ма хулий, пайхамара заман чухь саг йита моттигаш хинна ма хиннай. Цудухьа хьо вахача хана хоза ваха, хьо къастача хана хоза къаста. Кхы дикагӀа амар мишта хургда, кхы дикагӀа хьехар мишта хургда. «وأشهدوا ذوي عدل منكم», тешаш оттабелаш, йоах Дала. Нагахьа санна уж оаш юхаберзабеча хана ши теша оттавелаш. «وأقيموا الشهادة لله», из тешал, Даьла духьа тешал оттаделаш, тешал де аьнна шийга хьавена волаш вола, шийга тешал де сона аьнна хьавена, хьога аьлча дӀавахе, тешал де, тешал оттаде. «ذلكم يوعظ به», из цу хӀаманца хьехар ду шоана, йоах Дала, «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر». Даьлагеи къематденгеи иман долаш вола саг. Даьлага, къематденга иман долаш волча сага аз дӀадеш дола хьехар да шоана, йоах Дала. Шоаш дахача хана дика даха, шоаш къоастача хана дика къаста. «ومن يتق الله يجعل له مخرجا», Даьлах кхера волаш вола саг АллахӀа махрадж, махрадж яхар фу яхар да, цун цхьа готто цунга йоагӀе, цу чура аравала моттиг, выход ергья цунна, йоах Дала. Абу ХӀурайрата йоах, Элчано аьлар, йоах: «استوصوا بالنساء خيرا», кхалнахаца дика хилалаш, аьннад цо. ХӀана аьлча, «فإن المرأة خلقت من ضلع». ХӀана аьлча из кхалсаг пӀен даха кхеллай из. Адам пайхамара пӀен да бий, цох кхеллай цун сесаг Хьава. «وإن أعوج شيء في الضلع أعلاه». ТӀаккха цу пӀен дагахь эггара гоамагӀа йолаш йола йист, дакъа малагӀдар да аьлча, лакхерар да, из пӀен йисте бола моттиг цига хьасотта, иштта сатта ба из. «فإن ذهبت تقيمه كسرته». Нагахьа санна хьо из пӀен хьо нийсбе отте, йоах Элчано. Из хьо хьанийсбе отте, кагбергба Ӏа из. ХӀана, нийслургба мичаб хьона чӀоагӀа йолаш йола тӀехк мишта нийсъергья, хьа кагъергья Ӏа из хьо нийсъе отте. «وإن تركته لم يزل أعوجا». Нагахьа санна Ӏа из юте, из пӀен Ӏа буте, иштта гоама болаш, ше болча беса гоама болаш бусалба ба хьона из. «فاستوصوا بالنساء خيرا». Цудухьа кхалнахаца дика хила, йоах Элчано. Из фу яхар да аьлча, из кхалсаг ший хӀама доацаш яц, ший гӀалат доацаш яц. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший исташца цхьацца моттиг нийсъенна Дала из бахьанца аяташ Ӏодоссадаь. Нагахьа санна шо дахе, даха, йоах Дала. Шун даха безам беце, шол дикагӀбараш. Иман дилла болаш, бусалба болаш, ламаз деш, марха кхоабаш, Даьлах кхераш, маьре баханца болаш хьалхагӀа. Мехкарий болаш, тхьовра маьре баха хинна, иштта аз кхалнах хьабоалабергба сай пайхамара, йоах Дала. Шоана когаметта. Шо дӀадаьлча, цун когаметта шол дикагӀбар лургба аз цунна. Из фу яхар да? То есть цхьацца хӀама доацаш хулац кхалсагаца. ТӀаккха хьона мел дезар хургдац, йоах пайхамара. Ший оамал тӀехьа хӀаьта саг варгвац хьона. Кхалсаг ший оамале. Из пӀен дий хьона хьо нийсбе эттача кагбергба Ӏа из. Из кхалсаг массадолча хӀамагахьа хьо из ший оамал тӀара хьо яккха отте хӀама хургдац хьа, йоах Элчано. Цудухьа дика хила царца, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Хьусайн ибн Мухьсан яхачо йоах, ший даь-йишо дийцар сога, йоах. Цун даь-йиша пайхамара сахьаби я из, подвижница. «أتيت النبي في بعض الحاجة». ТӀаккха цхьа гӀулакха пайхамар волча яхар со, йоах, цу кхалсаго. فقال, Элчано аьлар, йоах: «أي هذه أذات بعل أنت؟» Ва хьанехк, аьлар цунга, йоах. Мар волаш саг йий хьо, маьре яха саг йий хьо? «قلت: نعم», я со, аьлар аз, йоах, мар волаш саг я со. «قال: كيف أنت له؟» Мишта я хьо цунца, аьлар, йоах, пайхамара. Хьай мараца гӀулакх мишта да, отношени мишта я хьа? «قالت», аьлар аз, йоах, «ما آلوه إلا ما عجزت عنه». Сай дӀа кӀал виса, сай низ дӀа ца кхоачаш, кӀал йиса, низ дӀа ца кхоачаш, со йиса хӀама ца хуле, кӀоадало яц аз. Ну, мухулла хьакъ лораде хьож со, цунца дика хила хьож со, сай сесаг долаш дола хьакъ дӀадала хьож со, цхьа сай де хӀама доацаш, кӀалйиса, вӀаштӀехьа ца доалаш, йицъенна иштта нагахьа санна со ца висе. قال, Элчано аьлар йоах: أين أنت منه فإنه جنتك ونارك. Хьажалахь, аьлар цо йоах. انظري أين أنت منه. Хьажалахь, хьай цунцара хьай гӀулакх мишта да, хьай цунна юхера мишта я хьажалахь. فإنه جنتك ونارك, хӀана аьлча из хьа мар, хьа ялсмале я хьона из, е хьа жожагӀате я хьона из. Из фу яхар да, е из мар бахьанца ялсмале йоаккхаргья Ӏа, е из мар бахьанца жожагӀате йоаккхаргья Ӏа. Хьа ялсмале, хьа жожагӀате из ва хьона, аьлар йоах Элчано, хьажалахь хьай цунца гӀулакх мишта да. Элчано фу йоах: المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأطاعت بعلها دخلت جنة ربها. Кхалсаго ший пхи ламаз дой, ший параз мархий бутт кхоабе, ший мара мутӀахьа хуле, ший Дала кийчъяь йолаш йола шийна бусалба наха, иман долча наха ялсмале дӀачугӀоргья из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар ше, صلى الله عليه وسلم, эггара хозагӀа дола гӀулакх тӀехьа хиннав из. Исташца ма хиннав из, дезалца ма хиннав из, шийна гӀулакх деш болча нахаца ма хиннав из, лаьшца ма хиннав из, бусалба нахаца ма хиннав из, хозагӀа мел дола гӀулакх ший дегӀах доаллаш хиннав вай Пайхамар. Анаса йоах: خدمت النبي 10 سنين, Пайхамара 10 шера гӀулакх дир аз, йоах. 10 шера Пайхамара цӀагӀа лай вац из. Просто Даьла, цун нанас хьавоалаваь из кӀаьнк волча хана. Я Расулаллахь, иштта Даьла духьа, иштта кӀаьнк хьона гӀулакх де аьнна хьавоалаваьв аз, аьнна, Пайхамара цӀагӀа хьалкхийна кӀаьнк ва из Анас. 10 шера Пайхамара гӀулакх дир аз. فما قال لي قط أف, цӀаккха уффай аьннадацар цо, йоах Пайхамара. Хулий цхьа раьза воацаш из, хулий? Цкъа сога из аьнна вац из, аьлар. وما قال لشيء صنعته لم صنعته ولا لشيء تركته لم تركته. Аз даь долаш дола хӀама, е хӀама хӀана даьд Ӏа аьнна цкъа аьннадацар цо, е аз даь доацаш долча хӀама, е хӀама хӀана даь дац Ӏа аьнна цкъа аьннадацар цо. Из ха аз цунца йоаккхаш. وكان رسول الله من أحسن الناس خلقا. Пайхамар эггара хозагӀа наха юкъе гӀулакхах, наха юкъера эггара хозагӀа гӀулакх долаш саг вар из. ولا مسست خزا ولا حريرا ولا شيئا كان ألين من كف رسول الله. Элчан кулг дий, аьлар цо, йоах. Элчан кулг хьабе делча, е даьре, е цхьаккха, е даьре доацар, цул кӀаьдагӀа хӀама бе елла яц аз, аьлар цо. Но Элча, صلى الله عليه وسلم, Элчано болх баьб, Элчано гӀазот даьд. Но из доллашехьа, цхьа Элчан цун кулг денначул тӀехьагӀа, цун салам денначул тӀехьагӀа, цхьа кӀаьда хеташ Дала из денна хиннав из Пайхамар. Цхьа даьре, цхьа хӀама цун кулгал кӀаьда хӀама, кулг дӀа ма теха дац аз, аьлар йоах Анаса. ولا شممت مسكا قط ولا عطرا كان أطيب من عرق رسول الله. Элчан хьатӀадоагӀаш дола хьацар дий, цу хьацарал хозагӀа йола е миск а, е миск йоацаш моллагӀа кхы хоза хьажйоагӀаш йола хӀама а, цун хьацарал хозагӀа хьажйоагӀаш хӀама, цун хьаж хӀама кхийттадац цунна, йоах цо, Анаса. Иштта хиннав Пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха вай Пайхамар: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Даьла Элчангахь хоза хьокхам ба шоана, ма йоахий Дала. Хоза пример я шоана, хоза образец я шоана. لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Даьлагеи къематденгаи иман долаш волча сага. ТӀаккха эггара хьалха бусалба саг ислам чу хьачувоагӀаш вола шахӀадат, шахӀадат ца даьккхача саг бусалба хилац, из шахӀадат цо инкарло е, или цу шахӀадата условеш цо кхоачаш ца дой, бусалба дин чура аравоал из. ТӀаккха фу оал вай цига? وأشهد أن محمدا رسول الله. Мухьаммад Даьла Элча хилар тешал ду. Даьла Элча хилар тешал дар, цо хьакхетадеш дар фуд? То есть Дала дин дахьаш вайтар из ва, пример яр из ва, мутӀахьа хила везаш вар из ва, гӀалатах Дала, дингахьа долаш дола гӀалатах Дала лораваьр из ва. Цо аьннар мара дин дац, юхе мел да цар гӀалат вала йиш йолаш ва, Элча, صلى الله عليه وسلم, цун дош хьаэца дезаш да. Из деррига из маӀан хьадоал цун. Пример я из. Ана Элча яхар фу яхар? Посланник. Дала аз вайтав шоана, укхун дӀавахьархьажа, укхо леладар хьалеладе, укхо яхар хьаде. Ер морг хила, йоах Дала. Из морг хила вӀаштӀехьдаргда вай, но вай низ дӀа ма кхоачча, цун тара хила хьажа деза вай. ТӀаккха Пайхамар иштта хиннав. Хьалхара хьавахьанца. Из хьавувцар цун истий ба, из хьавувцар цун асхьабаш ба, кӀаьда саг вар из, йоах. Аз даьча хӀаман е хӀама хӀана даьд Ӏа цкъа аьннадац сога цо, йоах. Аз даь доацача хӀаман е хӀама хӀана даь дац Ӏа цкъа аьннадац сога цо, йоах Элчано. КӀаьда саг вар из, йоах цо. МаӀрура йоах, Бараъ ибн МаӀрур. لقيت أبا ذر بالربذة. Цхьан дийнахьа Абу Зарр бӀаргавайра сона, йоах. Рабаза яхаш цхьан метте. Абу Зарр Пайхамара асхьабех саг ва. وعليه حلة وعلى غلامه حلة. فسألته عن ذلك. ТӀаккха цунни цун лайи царна тӀайийхар цхьатарра барзкъа, цхьатарра аба яр цу шиннена тӀайийхар. Ну, цхьа дика мах боаккха, дика аба яр цунна тӀайийх, из раб вий лай цун. Цунна тӀайийх. Укх ший аьла тӀаювхар, Абу Зарра тӀаювхар. ТӀаккха, فقال, فسألته عن ذلك, хаьттар аз цунга, йоах, Абу Заррага, хьайна тӀадувхар тӀа ма дувхий Ӏа, аьнна. فقال, цо аьлар: إني ساببت رجلا, цхьан дийнахьа тхьовра пайхамар дийна волча хана, цхьан сага яппараш йир, Билал ва из. Билал ва цо яппар яьр. فعيرته بأمه, нана тӀехьатехар аз. Нана тӀехьатехар фу яхар да? Ва Ӏаьржа, ва лай, Ӏаьржа кхалсага воӀ, аьннад цо. فقال للنبي, Элчано аьлар цунга, йоах: يا أبا ذر أعيرته بأمه؟ Ай, цун нанаца цун бехк баьккхар Ӏа, цун нана тӀехьатехар Ӏа цунна, аьлар, йоах, Элчано. إنك امرؤ فيك جاهلية. Хьайгахь джахӀилиятал долаш саг ва хьо. Тхьовра бусалба хиллехь джахӀили хинна бола нах бий, цар гӀулакхех гӀулакх хьайца долаш вола саг ва хьо. Цар гӀулакх да из. ДӀа сага къам тӀехьа деттаре, е сага тайпа тӀехьа деттаре, е тайпа дикагӀа да, е ер мугӀа да, е къам дикагӀа да, ер мугӀа да, Ӏаьржбачарех дикагӀа кӀайбараш ба, е бос дикагӀа, е бос мугӀа ба. Бусалба сага куц дац из. Хьох долаш дола куц, джахӀили куцах куц доал хьох, ва Абу Зарр, аьлар цо, йоах, Элчано. ТӀаккха: إخوانكم خولكم جعلكم تحت أيديكم. Ай, шун вежарий ма бий уж, аьлар, йоах. Дала шун кулг кӀал бенна, из Билал тхьовра лай хинна саг ма вий, эфиоп ва из, африканец, Ӏаьржа саг хиннав из, Даьла раьза хилва цунна. ТӀаккха шун вежарий ба уж, Дала шун кулг кӀал, шун доалахьа баь, шун вежарий ба уж. Тхьовра лай хинна мукъа ваьнна саг ва из. فمن كان أخوه تحت يده, тӀаккха ший воша, ший бусалба воша, ший кулг кӀал из нийсволча, лай хӀанз бац, цу хана лай хинна. Дала ший кулг кӀал шийна лай велча, йоах Элчано, فليطعمه مما يأكل, ший дуачох цунна дуа долда цо. Ӏайха дуар дуа де цунна, лаьна. Хьал, кхы хоза гӀулакх мишта да, кхы йоккха нийсхо мишта хургья. وليلبسه مما يلبس, ший тӀадувхар тӀадувхалда цо цунна. ولا تكلفوهم بما يغلبهم. Царна де вӀаштӀехьдаргдоацаш дола хӀама царна тӀа ма дехка. Лай ва из, раб, вохка йиш йолаш, эца йиш йолаш. Дала иштта тахан дунен чу из моттиг еннай цунна, но къематдийнахьа из бахьанца вокхарна хулаш бола двойной маьл хургба цунна. Шозза дукха, шиъ, цхьанне хӀанз кхайкхий, хӀана аьлча, АллахӀа мутӀахьа хиннав ер, ший аьла мутӀахьа хиннав ер. Вокхар аьлий бац, эздий волаш вола саг аьла цхьа АллахӀ ва. Цудухьа укхунна вокхарна хулаш дола шозза дукха маьл хургба. Цудухьа Дала укх дунен чу цар дарж лакха хилар къематдийнахьа АллахӀа хьаметтаоттаргдолаш хӀама да из. Цудухьа йоах Элчано, оаш царна цхьа болх бе аьнна дӀатӀадиллача, царна бе могаргдоаца болх дӀатӀа ма билла царна, йоах. فإن كلفتموهم فأعينوهم, нагахьа санна оаш царна цхьа хӀама де аьнна дӀатӀадилле, оаш дӀаэтте царца, царна новкъостал хьаде царна. Из аьлар цунга, йоах, пайхамара. Цу дийнахьа денз из васкет лорадеш ва со, йоах цо. Хьал, е са лай вий ер, йоах, аз дуар дуа укхо, аз тӀадувхар тӀадувх укхо. Укхо болх беча хана укхунна царна дӀаэтта новкъостал ду аз. Укхо Элчано даь васкет цу дийнахьа денз лорадеш хьавоагӀа со, аьннад цо. Абу ХӀурайрата йоах: سئل رسول الله أي النساء خير. Пайхамарга хаьттар, йоах, эггара дикагӀа кхалсаг малагӀа я. То есть мар мишта хила веза, кхалсаг мишта хила еза. Разный хьадисаш да ераш, Элчангара даьхка, пайхамара къамаьлаш да ераш. قال, Элчано аьлар, йоах: التي تسره إذا نظر. Из дӀабӀарахьежачул тӀехьагӀа е мар гӀадводаш хила еза из. Хьажа кхы шозза ца бехкаш. Юхь елаенна, мараца кӀаьда, мараца дика, къахетаме, эздел гӀулакх долаш, цунна дӀабӀарахьежача, е мар гӀадгӀоргволаш саг хила еза из. وتطيعه إذا أمر, укх маро цхьа хӀама хьаде аьлча, из де декхар йолаш йола хӀама хьадеш хила еза из. ولا تخالفه فيما يكره في نفسها وماله. Ший дегӀагахьа хинна, е укх маьра рузкъагахьа хинна, укх мара ца дезаш дола хӀама ший дегӀагара из ца доалийташ хила еза. Укхун рузкъаца а, ший дегӀагахьа, укх мара ца дезаш дола, е раьза воацаш дола хӀама дий, из хьадеш йоацаш. Иштта из яле, аьлар йоах Элчано, цул дикагӀа кхалсаг яц. Эггара дикагӀа кхалсаг цу тайпара кхалсаг я шоана, аьлар йоах. Ияс ибн Ӏабдиллахьа йоах: قال رسول الله, Элчано аьлар йоах: لا تضربوا إماء الله. Даьла лаьшта кхалнаха лета ма лета, аьннад Элчано. ТӀаккха цудухьа лета ма лета аьлча, дӀа мел цхьайола саг ма хулий, кӀезига гӀулакх Ӏомаде ца дича, таъдиб оал цох, шишбар оал цох, кӀезига из хӀама дӀадоацаш, ца хилча дӀадоацаш ма хулий. ТӀаккха асхьабашта меттад вообще цхьаккха тайпара фуннагӀа мара цар ца дой, дӀатӀакховда йиш яц царна, е гӀулакх Ӏомабе йиш яц, е кӀезига езача метте човхае мегаргьяц аьнна, тӀаккха берригаш сайцаб, тӀаккха кхалнах майра баьб. فجاء عمر إلى رسول الله. ТӀаккха Ӏумар вера йоах Элча волча. فقال, аьлар цо, йоах: ذئرن النساء على أزواجهن. Я РасулаллахӀ, кхалнах шоай моаршашта майра баьннаб хӀанз. ХӀана аьлча царна тхона кхы хӀама ала йиш яц, хӀама де йиш яц, аьнна, уже яхар ца деш, кӀезига духьал бала болабеннаб, аьлар Ӏумара. فرخص في ضربهن, Элчано аьлар тӀаккха, йоах: мегаргда, хӀама тоха мег, но цхьа чов еш, цхьа чӀоагӀа е, иштта мегаргьяц. ХӀана аьлча, цун бахьан из дац, цун чов е, масала, юхьа тӀа ма кховда аьннад. Юхьа тӀа ма кховдий вай, бера кховд вай. Юхь эггара сагагахь йолаш йола, сий долаш йола маьже я из. Юхь лорае еза, юхьа тӀа кховда хьарам да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, юхьа тӀа ма кховда аьннад, е хьайба юхь е фост ма оттае аьннад. Клеймо оттаю хьайба, хьа довзаргдолаш. Хьайба юхьа тӀа фост ма оттае, е юхьа тӀа хьона юхьах хӀама ма тоха аьннад Элчано. ТӀаккха дӀа чов е мегаргьяц цун, дӀа дегӀа цун, масала, важный органаш йолча метте тоха мегаргьяц. То есть дӀа иштта кӀезига цун шиш бар, кӀезига чов яр мара хӀама дац из, нагахьа санна дича, из къамаьл хьадеш вола пайхамаро цӀаккха ший сесага кулг хьалаайдаь вац. ТӀаккха فأطاف بآل رسول الله نساء كثير. ТӀаккха вокха Элчано иштта пурам дӀаденначул тӀехьагӀа вож юха лета болабенначоа тара ба. ТӀаккха кхалнах хьаах болабелар, йоах, пайхамар волча кад хьаболабеннаб кхалнах. يشكون أزواجهن, шоай моарой кодбеш. فقال النبي, Элчано аьлар, йоах: لقد طاف بآل محمد نساء كثير يشكون أزواجهن. Мухьаммад волча ший вуца вувцар. Са истий болча хьаухаш кхалнах ба, пайхамарга мича оал цар, исташка хьаоал, исташ пайхамарга хьаоал. Са истий болча хьаухаш дукха кхалнах болабеннаб, хьаах моарой шоайх лета аьнна, кодаш, латкъаш кхалнах ихаб хьа. ليس أولئك بخياركم. Уж царех леташ, уж цар кодбаь бола шоай моарой бий, шул дикагӀа бараш ма бац уж, аьлар Элчано. Уж маӀа нах, шоана юкъе дикагӀа маӀа нах бац, то есть мугӀа бола маӀа нах ба уж, аьлар Элчано. МуӀавията дийцад, ал-Къушайри яхачо. Аз аьлар, йоах: يا رسول الله، ما حق زوجة أحدنا عليه؟ Тхох сага сесага хьакъ, сесага мара тӀехьа долаш дола хьакъ. Сесага мара обязанность по отношению к жене. МалагӀа дар да аьнначул тӀехьагӀа, Элчано аьлар, йоах: أن تطعمها إذا طعمت. Ӏайха дуар цунна Ӏа дуадар. وتكسوها إذا اكتسيت. Ӏайха хӀама тӀадийхача цунна хӀама тӀадувхар. То есть Ӏайха тӀадувхар цунна тӀадувхар. ТӀадувхар яхар фу яхар да? Кхалнаьха, маӀа наьха шоай дувхар ма дий. Из фу яхар да? Хьай санна, хьай дегӀага санна хьо цунга хьажар. Яа хӀама гахьа, тӀадувхаш хӀама гахьа. ولا تضرب الوجه. Юхьа тӀа хӀама ца тохар. ولا تقبح. Ирча къамаьл ца дар. Ирча къамаьл дой вай? Даьна бехк. Ӏай, ворхӀе даьна бехк. Во къамаьл дувц. Из бусалба сага куц дац из. Эсала хӀама да из. Тоам болаш хӀама да. Элчано йоах: ليس المسلم بالطعان ولا اللعان ولا الفاحش ولا البذيء. Иман дола саг вац, йоах, Ӏоттараш еш вар вац, сардамаш доахаш вар вац, е во къамаьл, ирча къамаьл, бӀеха мотт бувцаш вола саг вац. Цудухьа йоах Элчано: ولا تقبح, ирча къамаьл ма де, бӀеха мотт ма бувца. ولا تهجر إلا في البيت. Нагахьа санна дӀа кӀезига цун гӀулакха раьза воацаш, дӀа хӀижран яхаш цхьа хӀама да, сесага гӀулакха кӀезига раьза воацача хана, кӀезига шийна цхьа мутӀахьа йоацаш шийна из бӀаргадайча, хийра воал цунах из. Мотт къоастабу оал цунах. ТӀаккха из хийра воалаш хилча, йоах Элчано, цу цӀагӀа мара хийра ма воал. Дехьа комнате дӀачугӀо, но цу чура ара ма воал. Цу цӀагӀара дӀавахе, дӀа ма гӀо из, хьа йита, йита, йоах Элчано. Из хӀама да хьона, хьа сесаг хьона тӀехьа долаш дола хьакъ, аьлар, йоах Элчано. ТӀаккха цхьаькха хьадисагахь йоах Элчано: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Шух эггара дикагӀа вар ший исташца дикагӀа вар ва, ший дезалца дикагӀа вар ва, шо эггара дикагӀа вар ва. ДикагӀа вар ва яхар фу яхар да? Цига ловш дар дац, ший да, нана хьакъ дита а дита, цар хьакъ кӀал а дита, акхар хьакъ хьалаайде яхар. Из дикал дац цига ловш дар. Цига ловш дар да ший дӀахо ший маӀа сагах дала дезаш дола гӀулакх а, ший даьца, даьнаца, ший вежарашца, йижарашца, гаргарча нахаца, из гӀулакх лорадеш, из баланс лелаеш, цу бусалба сагах Дала тӀадилла долаш дола цу сесагаца хила дезаш дола гӀулакх, из лорадеш вола саг, эггара дикагӀа из ва, йоах Элчано, шоана юкъе. Со цаӀ эггара дикагӀа из гӀулакх лорадеш вар ше ва, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ӏайшата йоах: ما ضرب رسول الله شيئا قط بيده. ЦӀаккха Пайхамаро кулгаца хӀама теха вац, е бера йитта вац, ولا امرأة, е кхалсага йитта вац, ولا خادما, лай вий, лаьна хӀама теха вац, إلا أن يجاهد في سبيل الله, Даьла наькъа тӀа гӀазот цо даь деце, гӀазот деча хана тӀаккха хӀама ца техача мичал, гӀазотагахь тур лостадаьд цо, тур диттад цо. Элчано гӀазотагахь ше йоаккхаш вийнар цхьа саг ва. Цхьа саг вийнав пайхамара, Убай ибн Халаф. ГӀазотагахь цо хӀама теха еце, кхы хӀама теха вац из, е лаьна, е кхалсага, е цхьаккха сага, йоах Ӏайшас. وما نيل منه شيء قط فينتقم من صاحبه. ЦӀаккха халахетар ма даьдац цунна дӀа, лично халахетар хулий? КӀезига цхьа сов яьнна, эгӀазваха хӀама аьнна, хийла бусалба нахагара нийслуш хиннад из мо хӀама наггахь, эгӀазвахача саго контроль потерять де хӀама ма оалий. Элчанна, صلى الله عليه وسلم, халахетар ма даьдац, فينتقم من صاحبه. Из шийна халахетар даьча сагагара цо чӀир ийца моттиг ма яц. Цо цунгара чӀир ийца, вайна цхьа дош муш дут вай. Цхьа дош хьааьлча, из Ӏа сатегӀача, эхь тӀакхоачаш санна ма хетий сага. Пайхамар хьал, Ӏайшата хьал, вай пайхамар ва яхаш укхаза хьавувцар, صلى الله عليه وسلم. Хьал цхьа халахетар даьдац цунна, из халахетар даьча сага цо чӀир лийха моттиг яц цох. إلا أن ينتهك شيء من محارم الله. Нагахь санна Дала хьарам даьча хӀамах, Даьла хьурматах хӀама доаде хӀама деце. АллахӀа хьурмат доадой, тӀаккха уже дин уже приступить дой, Даьла закон Ӏооттаде езаш, АллахӀа наказани оттае езаш хӀама хуле, кулг даккха дезача кулг даккха а, човха везар човха ве а, кхера тоха безачоа кхера тоха а, шод тоха езачоа шод тоха а, из уже Элчан кара мичад, из АллахӀа оттаяь наказани я. Дала оттаяь хьурмат да из. Дала оттаяь хьурмат, Даьла законаш приступить даь моттиг я из, цигача уже пайхамара кара дац из дита. Наоборот, чакхдаккха дезаш да. Пайхамара деза из, صلى الله عليه وسلم, тӀехьа тӀавоагӀаш ва, моллагӀа бусалба наха тӀаэттача саго деза из. Наоборот, Элчано йоах, хьалха дӀабаха жугтий сено хӀалакбаьб хой шоана, йоах. ВӀаьхий саго шоашта юкъе хӀама лочкъадича, вутар цар из, йоах. Къе саго хӀама лочкъадича, кулг доаккхар цар. То есть къестабеш хиннаб цар Даьла законашкахь. А Даьла закон нагахь санна приступить даь хӀама дале, йоах Ӏайшатас, فينتقم, тӀаккха чӀир эцар цо. Ну, ше бахьанца эцац, лично шийна эцац. لله عز وجل, лакха волча АллахӀа чӀир эцар цо. Даьла духьа, Даьла закона, АллахӀа чӀир, ну, шийна-м ийца яц цо чӀир, йоах, цӀаккха. ТӀаккха حقوق الزوجة, лоацца, дӀаьха ца йой, шун белгалдергдар вай. Сесаге долаш дола мара тӀехьа декхараш малагӀдар да. Эггара хьалха, ну, из хьайоалаеча хана урду дала дезар, из ховш ма дий. Финансово да, материально да, вешта морально йолаш йола праваш я. Материально дар фуд? وجوب النفقة, напагӀа дала деза. Мар сесаг обеспечивать де дезаш я. Элчано йоах: كفى بالمرء إثما أن يضيع من يقوت. Сага къа деш хилар кхоачам ба, ший кхача кӀал, ший напагӀа кӀал волаш вола саг цо зехьа воавар. То есть хьога Дала кхаба аьнна, цун напагӀа дала аьнна, цун кхача бала аьнна, тӀадиллад хьона, из декхар кхоачашдеш вац. Ну, укхаза вай вувцар вац, дӀагӀерташ, шийна могар хьадеш, хьа ца дуллар вац. Укхаза вувцар малув, цхьаккха сагот воацаш бе хьона, ший хьакъ лора ца деш, напагӀа ца луш, Дала шийна кхаба аьнна, нах кхоаба ца кхоабаш, ший декхар дӀа ца луш вола саг ва. Из цаӀ кхоачам ба цун, йоах, АллахӀагара грешник из хилар, цун къа де, из къа деш хилар кхоачам ба цун, йоах. Цхьаькха Дала йоах Къуръан чу: وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. Из бер шийна Ӏодаь волаш вола цу берий да вий, берий да, цун декхар да цу кхалнаха, цар ноаношта, царна рузкъа дале, царна напагӀа дале, царна яа хӀама лоаттае, وكسوتهن بالمعروف, царна барзкъа тӀадувхае. بالمعروف мел фуд дала дезар аьлча, определённо боарам бац. Ший заманга хьежжа, ший Ӏадатага хьежжа, в среднем тахан цу обществе, цу метте бахача наха дуар фуд цар, дувхар фуд цар. Чубахаш дола цӀа мишта, цӀагӀа хила езаш йола обстановка, создать даь условия, ший возможностага хьежжа, из хӀама де дезаш ва из. АллахӀа хов, цу хӀамангахь кӀоадало яр малув хов, кӀоадало ца яр малув хов. Хьакъ дӀалур малув хов, Даьла Ӏехавергвац саго. Хьакъ дӀа ца лур малув хов. لينفق ذو سعة من سعته, йоах цхьаькханахьа Дала. ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله. Шийна паргӀато енна волаш вола саг вий, рузкъан паргӀато. Шийна енна паргӀатога хьежжа рузкъа лоатталда цо, йоах. ومن قدر عليه رزقه, рузкъа Дала готдаь вола саг вий, паргӀато енна воацар вий, миска волаш вола саг вий, فلينفق مما آتاه الله. Шийна денначох, Дала цунна шийна денначох рузкъа лолда цо. То есть ший возможностага хьежжа, возможность йоккха йолчо ший возможностага хьежжа ле, кӀезига йолчо ший аьттув баларга, шийна могаш беса цо рузкъа ле, йоах Дала, хӀана аьлча низ ца кхоачар АллахӀо тӀадилла дац. Ӏаишата йоах, цхьан дийнахьа دخلت هند بنت عتبة على رسول الله. ДӀа Абу Суфьяна сесаг я ер, тхьовра пайхамара моастагӀа хинна саг я, тӀехьа иман дилла дикагӀа волча бусалба нахах хиннай ер. Вон воӀ тӀехьа МуӀавият халифа хиннав тӀехьа. Из пайхамар волча хьачуяьлар из, йоах. فقالت: يا رسول الله, аьлар цо, йоах, إن أبا سفيان رجل شحيح. Абу Суфьян цӀермат саг ва. لا يعطيني من النفقة ما يكفيني ويكفي بني. НафакъагӀа сона, са къонгашта, Абу Суфьян, из МуӀавият ва цу юкъе, цу хана зӀамига ма хиннабий уж. Сона, са къонгашта тоъал хӀама хьалац цо, цӀермат саг ва из. Аьлар цо, йоах, ший мар ва цо вувцар. Абу Суфьян иман диллад цу хана, цу наькъа. Тхьовра хьалха геттара моастагӀа хинна саг хиннав. إلا ما أخذت من ماله بغير علمه. Цунна ца ховш, аз цун рузкъан тӀера, цунна ца ховш хьа ца эце, сона, са берашта тоъал хӀама хьалац цо, хӀана аьлча цӀермат саг ва из, аьлар цо, йоах. فهل علي في ذلك من جناح؟ ТӀаккха цунна ца ховш аз хьаийцача, тӀехьа ергьяц со. Ца ховш аз, хӀана аьлча сона дала декхар ма вий из. Цо хьа ца луш хилча, цунна ца ховш хьаэце аз, къа дий сона цунгахьа, аьнна, цу ХӀинда хаьттача, فقال رسول الله, Элчано аьлар: خذي من ماله بالمعروف ما يكفيك ويكفي بنيك. Цун хьайнеи хьай къонгашта тоъал хьаэцаргда Ӏа, аьлар цо, йоах, вӀалла цунна ца хой. ХӀана? ХӀана аьлча хьа хьакъ дий из. Хьона хьадала декхар вий из, цо ше хьа ца луш хилча, вӀалла цунга ца хойташ Ӏа из хьаэцача, но хьайна тоъал, йоах Элчано. Доазол тӀех ма яллахь, йоах. Хьайна тоъал, цо дала декхар дар Ӏа хьаэце, къа дац хьона, аьлар. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, цаӀ из да. ШоллагӀа дола декхар малагӀа дар да, нагахьа санна шиъ саг йолаш саг хуле? وجوب القسم والعدل, нийсхо е еза, бийса екъа еза, нийсхо е еза, отношенегахьа нийсхо хила еза, дохкаш дола, царна дӀалуш дола рузкъангахьа нийсхо е еза. Из нийсхо кӀезига йоал чӀоагӀа. Наха юкъе чӀоагӀа кӀезига доаллаш дола куц да из. Укхаза безам ба чӀоагӀа. Доккха зулам да из, Дала чӀоагӀа хоаттаргдолаш хӀама да из. Хьал Дала фу йоах? Хьал Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إذا كان عند الرجل امرأتان, нагахьа санна цхьан сагага ши сесаг хуле, فلم يعدل بينهما, царна юкъе цо нийсхо ца йой, جاء يوم القيامة, къематдийнахьа хьавоагӀача хана хьавоагӀаргва из, وشقه ساقط, цхьа оагӀув Ӏобежа. Цхьа оагӀув дий, Ӏотекха-техаш воагӀаргва из, йоах цо, хӀана аьлча из цо нийсхо ца яр. Нийсхо фу яхар да? Баланс, справедливость. Масса йолча ши хӀама Ӏа лора ца дича, ер Ӏа доадича, ер айдаьд Ӏа, ер ӀотоӀадаьд Ӏа. Цунга хьежжа гӀоттаргва хьо къематдийнахьа, Далла хьалхашка хьо гӀоттача хана. Цхьа оагӀув Ӏотеха-техаш, цхьа оагӀув нийса болаш. Тахан Ӏа дунен чу из Ӏа лора ца дар, нийсхо Ӏа лора ца яр бахьанца. ТӀаккха Ӏотаха-таха хьалгӀаттача, со иштта хьалгӀоттаргва, цига даьннад яха маӀан мичад цун? То есть цун цу тайпара, цу хьалехь сага Далла духьал оттар хуле, цунна тӀехьа Ӏазап хургдолга маӀан ма дий цун, из кхета ма дой цун. Дала йоах Къуръан чу: فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. Нагахьа санна, хьал Дала йоах: فانكحوا ما طاب لكم من النساء. Шоашта хьанал болаш бола, шоашта дика хеташ бола, хоза хеташ бола, шоаш раьза дола истий хьавоалабе, йоах. مثنى, шиъ йоалае, ورباع, وثلاث, кхоъ йоалае, ورباع, йиъ йоалае. فإن خفتم ألا تعدلوا, нагахьа санна нийсхо ергьяц аьнна шо кхерий, فواحدة, цаӀ йоалае, йоах. ТӀех ма дуллаш. أو ما ملكت أيمانكم, е лай рабыняш бий, уж лелабе. Лай ба мичаб? ЦаӀ йоалае, йоах, хӀана аьлча шиъ хьайоалае Ӏа нийсхо ца яр, Дала хоаттаргдолаш хӀама да из, зулам да из цо деш дола. Зулам деш, дукхагӀа мел бараш зулам деш ба. КхоалагӀа дола декхар да, цу мара тӀехьа ӀотӀадужаш дола, сесага дӀадала дезаш дола декхар да حسن العشرة, хоза вахар. Вахача хана сий долаш, эздий волаш, сий ца доадеш, унижать ца деш, зулам ца деш, хоза вахар. Дала хӀана аьлча шийна доалахьа енна, хьо моргге да волаш, нана йолаш, бусалба цӀагӀара хьаараяьнна хьаена саг я из. Хьона тешам а, хьона аманат хьа а денна хьона хьаена саг я из. Цудухьа Ӏа из нагахьа санна Ӏа лора ца дой, цун хьакъ Ӏа лора ца дой, Ӏа цун сий ца дой, значит, из саг эздий воацилга мара хӀама дац. Дала йоах: وعاشروهن بالمعروف. Хоза даха, йоах, царца. Цу кхалнахаца шо дахаш хилча, хоза даха, йоах. ТӀаккха тхьовра вай доаладаь хьадис, тхьовра доаладар-кх вай из: خيركم خيركم لأهله, ший дезалца дикагӀа вар эггара дикагӀа ва шоана юкъера. وأنا خيركم لأهلي, со эггара дикагӀа ва сай дезалца, аьлар Элчано. ТӀаккха дӀа эгӀаз ца вахар. ХӀана аьлча эгӀаз вахар а ма хулий дукха мел дола хӀама. Сатоха дезаш дукха хӀама да. Тхьовра фу аьлар Элчано? ПӀендаха кхеллаб уж. Хьо из нийсбе отте кагбе ба Ӏа, Ӏа из бите гоама болаш бусалба ба хьона из. ТӀаккха цхьа саг хьавена: يا رسول الله, васкет де сога, аьлча, Элчано фу аьннад? لا تغضب, эгӀаз ма гӀо, аьннад. ТӀаккха цо цхьаькха цо юха тӀахаьттачул тӀехьагӀа, цхьаькха Элчано эгӀаз ма гӀо аьннад. ХӀана? ХӀана аьлча, فقال النبي, Элчано аьлар тӀаккха, йоах: فإن الغضب يجمع الشر كله. ТӀаккха укх саго, йоах, из уйла йир аз, йоах. Кхозза аз хаьттача, кхозза сога цо из хьааьлча, хӀана аьннад цо из? Аз уйла йича кхийттар цо, йоах цо. Укх сага къамаьл да ер. فإذا, йоах цо, аз уйла йича, я понял, кхийттар со, الغضب يجمع الشر كله. Во, ше мел долаш дола во эгӀазлонал хьагулдаьд. Ше мел дола во, дий, эгӀазвахарах хьахул. Наха юкъе мел хул дов цунах хул, мел хулаш йола гӀар цох хул, мел долаш дола халахетар цох хул, кӀезигача хӀамах хьадувлалу дукха мел дар. Ши кепиг мах боацача хӀамах хьадувлалу наьха доацаш дола сабари, наьха духьа доацаш дола лартӀа имани. Цунах хьахулаш да нах баха ца безача метте эгӀаз ахарахи, са ца тохарахи. ТӀаккха кхийттар со, йоах цо, хӀана йоах, кхозза аз дӀатӀахаьттача, кхозза сога цо Элчано иштта хьахьаьнна. ТӀаккха диълагӀа йола обязанность. عدم الإضرار بالزوجة. Зе ца дар. Зулам ма де, зе ма де. ХӀана аьлча, Ӏубадат ибн Самита йоах: قال رسول الله, Элчано аьлар йоах, في حجة الوداع, тӀеххьара хьажол деш. Элчано тӀеххьара цаӀ мамаш даьд, Ӏадика ювцаш, прощальный хадж оал цох, хӀана аьлча пайхамара цига цхьа Ӏадика ювцаш санна къамаьл даьд цо, ше кхы вахаргвоацар, дукха ха йиса йоацар шийна ха а ховш. Цул тӀехьагӀа баьккха бац цо, дунен тӀа ши бутт совгӀа хӀама яц Элчано яьккхар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Элчано аьлар йоах: اتقوا الله في النساء. Кхалнахагахь Даьлах кхералаш, аьлар цо. ХӀана аьлча, فإنكم أخذتموهن بأمان الله. Даьла аманатаца хьаийцаб уж. АллахӀо тешаме баь хьабеннаб шоана уж. واستحللتم فروجهن بكلمة الله. Цар дегӀамаш Даьла дешаца хьаьнал даьд уж. То есть АллахӀа дешаца, Даьла законаца мах баь, цар дегӀамаш хьаьнал даьд уж. Бусалба дино кхалсаг чӀоагӀа лораяьй. Бусалба ди массал кхалсаг лораяь цхьаккха, дий хьона, кхы закон цхьаккха хӀама дац. ХӀана аьлча кхалсага бӀарга тӀехьа ма хьажа, йоах Элчано. لا تتبع النظرة النظرة فإن لك الأولى وليست لك الثانية, йоах Элчано. Цкъа дӀатӀахьажачул тӀехьагӀа кхалсага шозлагӀа тӀехьа бӀарга ма хьажа. ХӀана аьлча хьалхара дар да хьона, ца ховш хьажаш хӀама дергдац. Но цкъа хьажачул тӀехьагӀа وليست لك الثانية, шоллагӀа бӀарга хьажар дац хьона, йоах. Кхалсаг цхьа махьрам воацаш наькъа дӀа ма гӀо, аьннад. Кхалсаг хьайна хьаьнал йоацаш йола кхалсагаца хьо цхьаь вусе, кхоалагӀдар шайтӀа да хьона, аьннад. سئل رسول الله عن نظر الفجأة. Ца ховш наьха кхалсага бӀарг тӀакхийттача, фу де деза аьнна Элчанга хаьттача, اصرف بصرك, бӀарг дӀаберзабе, аьннад. Дала лорабаьб кхалнах чӀоагӀа. А ер Дала хьона хьаьнал яь хьаеннай ер, АллахӀа дешаца, Даьла законаца мах баь хьайоалаяьй Ӏа ер. ТӀаккха иштта из хинначул тӀехьагӀа хьона аманат да из, йоах Элчано, царна зулам ма де. ولكم عليهن ألا يوطئن فرشكم أحدا تكرهونه. ТӀаккха царна тӀехьа шун декхар фуд аьлча, шун цӀагӀа шоана ца везаш вола саг шун цӀагӀа хьачу ца вайтар. Шоана саг ца везий, шоана ца веза саг цар гаргара хилва из. Бокъо яц цунна хьа цӀагӀа хьачу вайта, хӀана аьлча маьра хьакъ да из. فإن فعلن ذلك, цар из хьадой, йоах Элчано, то есть цар шун хьакъ хьа ца лой, فاضربوهن ضربا غير مبرح. Цхьа чов ца еш, тхьовра яхача беса, кӀеззига хӀама тоха мегаргья шоана. ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف. ТӀаккха цу кхалнаха шоана тӀехьа декхар малагӀдар да? Царна рузкъа дала деза оаш, царна напагӀа дала деза оаш, царна барзкъа духьа деза оаш. Лоацца аьнначул тӀехьагӀа маьра обязанность из я-кх. Цу кхалсага финансово цунна дала дезаш дола хӀама, ший низ дӀакхачарга хьажа дӀадаларе, хоза вахаре, эздий сий долаш вахаре, зулам ца даре, харцо ца ювцаре, харцо ца леларе. Теперь маьра хьакъ малагӀдар да? Кхалсага обязанность. Конечно, кхалсага обязанность дукха я. Дала йоах Къуръан чу: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة. Цу кхалнаха хьадоагӀа царна тӀехьа долаш дола хӀама. То есть цу кхалнаьха праваш йолаш санна, обязанносташ я цар, йоах Дала. وللرجال عليهن درجة. Цу маӀа нах бий, цу кхалнаха тӀехьа совлий я. То есть маӀа сага, кхалсага маӀа сага тӀехьа йолча правал дукхагӀа я маӀа сага кхалсага тӀехьа правал. МаӀа саг ва тӀаэттар, маӀа саг ва хьожаш вар, доал деш вар, амир ва из, ший цӀагӀа ва из, ший дезала тӀехьа ва, ший сесага тӀехьа ва. Цудухьа эггара доккха дола декхар وجوب الطاعة, мутӀахьа хила беза уж, мутӀахьа хилар. ХӀана аьлча Дала йоах: الرجال قوامون على النساء, маӀа нах кхалнаха тӀаэтта ба, بما فضل الله بعضهم على بعض, Дала цхьабараш вокхарех котбахар, совбахар, толабар бахьанца, яӀни Дала иштта оттадаьд дунен чу. ЦаӀ шоллагӀча лакхагӀа оттаваьв, цхьатарра хила йиш яц. Берригаш цхьатарра права яхаш дола хӀама дий, из дац шоана бусалба дингахь. Дала масса сага, цхьа саг вац Дала права йоацаш вита. Но цхьанне хьакъ дукха да, цаӀ тӀаэтта хила веза, цаӀ яхар деш хила веза. Иштта мара е вахар хургдац, е иштта мара дуне дӀаоттаргдац. ТӀаккха цудухьа йоах Дала, цхьа уж вокхарел АллахӀо толабар бахьанца. وبما أنفقوا من أموالهم, цу моарожа дӀалуш дола рузкъа бахьанца. Ибн Ӏаббаса йоах: الرجال قوامون على النساء. МаӀан кхалнаха тӀа оттабаь ба яхаш дола укх аята тафсир деш, Ибн Ӏаббаса йоах: يعني أمراء عليهن. Амираш ба уж. Амир яха от слова أمر, повелителаш ба уж. ТӀаккха تطيعه فيما أمرها الله به من طاعته. Дала цу кхалсага мутӀахьа хила аьнна, аьннача хӀамангахь мутӀахьа хила еза из. وطاعته أن تكون محسنة لأهله حافظة لماله. А цун мутӀахьа хилар фуд, из де декхар яр фуд, ший дезалашка, цу маьра дезалашка хьажа еза из. Цу берашта, мар дукха цӀагӀа мича хул, цу берашка хьажа еза из, царна доал де деза цо, царна воспитани елла еза цо, Ӏу ва аьнна деций нана, дий хьона, ший бера тӀехьа. حافظة لماله, цу маьра рузкъа лорадеш хила еза. Мал, рузкъа цӀагӀа дита-дита дӀавахача, цу кхалсага тӀехьа аманат да из. Харцахьа баха из доаде, из транжирить де Дала бокъо енна яц кхалсага. ЦаӀ из да мутӀахьа хилар, Дала из декхар яьча хӀамангахь. Цунга мутӀахьа ца хинна хила аьнна, ца аьннача хӀамангахь мутӀахьа хила декхар яц. Или вайна араяле, вайна напагӀа даккха, со хӀама де дезаш вац, Ӏа кхоабаргда вай аьнна, цо аьлча, декхар яц из. Наоборот, цу моча марагара развод требовать де бокъо я цо. Къаьда волча дӀаяха а яха, дийша саг волча дӀаяха а яха, из саг хьатӀавийха, нагахьа санна цкъа шозза цо яхар хьа ца дой, цунга Ӏайита декхар из саг, ший йита ала, йита аьнна, цунгара хьадеха бокъо я кхалсага. ЦаӀ. ШоллагӀдар, Дала хьарам даь долаш дола хӀама, моллагӀа хьарам хӀама Ӏооттае, е мархий бетта марха долча хана сона яхьа хӀама Ӏооттае аьнна цо аьлча, декхар яц из, хьарам да цунна. لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. АллахӀа Ӏаса хинна, Далла мутӀахьа хинна, цхьанна хӀаман мутӀахьа хила везац саг. Цхьанна хӀаман, мара е мара воацачоа. Иштта, ну, Дала хьаде аьннача хӀамангахь мутӀахьа хила декхар я из. ШоллагӀдар, из мара дина ма дий ер, дӀа аьлча муш воал, из мара, дий хьона, дӀа юхе ца вайташ, из хуле, из чӀоагӀа харцахьа хӀама да. ХӀана, цун хьакъ да из. ДӀа бахьан дале, ший ма дий, е могаш ца хилча, е парз марха долаш я из. Из ше да. Вешта бахьан доацаш из кхалсаго из хӀама леладар дукха даьржа да йоах из. Из чӀоагӀа харцахьа хӀама да, из Дала хоаттадолаш да. Хьал укх хьадисагахь имам Бухаре, Муслимо дийца хьадис да ер. Элчано йоах: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه. МаӀасаго сесаг хьатӀайийхача йоах, فأبت, из духьалъяьлча йоах, فبات غضبان عليها, тӀаккха эгӀазваха укхо, цу сесага эгӀазваха укхо бийса яьккхача, لعنتها الملائكة حتى تصبح, из Ӏуйранга яллалца малейкаша наӀалт оал цу кхалсага. ТӀаккха чӀоагӀа хӀама да из, наӀалт оал, Ӏуйранга яллалца йоах. Шиъ из да. КхоалагӀдар цӀагӀара ара ца ялар да, из цу маьра пурам доацаш. ХӀана аьлча, нагахьа санна необходимость еце. Необходимость малагӀа я? Цо напагӀа хьа ца луш хилча, цо ше ца кхоабаш хилча, шийна цхьан тайпара араяьнна напагӀа ца даьккхача, шийна цӀагӀа хӀама хьачу ца еча, я хӀама ийца, берашта хӀама ийца, ягмачий из. А цудухьа е ший хӀама хьачу ца дахьаш, е хьо ара ма ял, хьо мецал яла еза хьо яхар зулам ма дий. Цудухьа цу моча хӀаман араяла бокъо я из. Е дӀа яхан дзег йоацаш, дӀа больнице яхар, кхыдар. Вешта цу маьра бокъо йоацаш кхалсаг цӀагӀара арайоалаш хилча, нашизат оал цох. Из фу яхар да? Мара Ӏаса йолаш йола сесаг лоархӀ цох. Цу Ӏаса йолаш йола сесагаца хоттаденна дола законаш, ахькамаш да цу кхалсага тӀехьа. Даьна-нанна зерате яхар Ӏаламнаха къовсам. Диъ мазхӀабах шин мазхӀабо йоах, маре бокъо яц хьай даьна-нанна зерате ма гӀо аьнна ала. Шин мазхӀабо йоах, бокъо я йоах. ХӀана, мишта бесса вале, маьра хьакъ лакхагӀа да. Вокхар йоах, из нагахьа санна Дала, даи нанеи царел бехкех саг вац. Цудухьа укхо юха ма гӀо оале, араяьнна царна зерате яха бокъо я из, но мел наггахьа, иштта гаргало хетта яха аьнна ала. Вокхар йоах, йиш яц йоах. Цудухьа из даже мел чӀоагӀа да мара хьакъ кхалсага тӀехьа. Кхалсагах Ӏайшата йоах, шоана шоай моарой хьакъ мел чӀоагӀа да шоана ховре йоах, шоай басилгаца цар маьчетара дом дӀабоаккхаргбар оаш. Элчано йоах, аз дӀа МуӀаз Шамера цӀавена, Элчано сужуд даьчул тӀехьагӀа, Элчано сужуд даь корта техар цо лаьтта. ТӀаккха фу де воалл хьо, аьннад Элчано. Да, иштта сона цига бӀаргадайнадар Ӏийса пайхамар, Даьла салам хилда цунна, царна сужуд деш аьлча, Элчано аьннад, сужуд АллахӀа мара де мегаргдац аьнна. Даьла воацачоа сужуд де мегаргдац. Нагахьа санна Даьла воацачоа сагага сужуд де аз аьлча, сага сагага аз сужуд де аьлча, сесагага дар аз мара сужуд де, аьннад Элчано. ХӀана аьлча маьра хьакъ сол чӀоагӀа долаш кхалсага тӀехьа. ТӀаккха из дий, тӀаккха пхелагӀа дар, хӀанз Дала цхьа ши хӀама хьоадеш даьннад вай йисте, марега хьажар да. Цхьабола кхалнах оалий, фу йоах, сесаг хӀама де дезаш яц, Дала кхалла. Мар ва деррига хьаде дезар, пхьегӀаш йила езар мар ва, яа хӀама кийчъе езар мар ва. Тхьовра цхьацца Ӏаламнаха уж фатваш тийна дале, уж мненеш хинна яле, из нийса дац. Харцахьа да из. ХӀана аьлча Ибн Таймията, хьал Ибн Таймията йоах, رحمه الله: وتجب خدمة زوجها بالمعروف. Ший мара хозача наькъаца, то есть обычно, дӀа ара дунен мел белхаш де, из де маӀан дац. Ший цӀагӀа кхалсаго деш дола хӀама, ший мара кхыча, из яхаш йола общество, кхыча кхалнаха шоай мара деш дола гӀулакх де декхар я из. من مثله لمثلها. Цу тайпара сесаго цу тайпара мара де дезаш йола, наха деш дола гӀулакх, обслуживание, гӀулакх дар де дезаш я из. ويتنوع ذلك بتنوع الأحوال. ДӀа ший хьалашка хьежжа, ший заманга хьежжа, Ӏадатага хьежжа, разный да из, йоах Ибн Таймияс. فخدمة البدوية ليست كخدمة القروية. ДӀа бедуинаш бий, царна юкъе долаш дола из Ӏадат иштта дац, юрта бахаш бола наьха санна дац, цудухьа ший Ӏадатага хьежжа хӀама из лораде дезаш я из. ХӀана, масала, хьадисаш да-кх даьхкар. ФатӀима, цхьан дийнахьа ФатӀима, Элчан йоӀ, эггара Элчан йоӀ, маӀача нахах дукха нах хиннаб, камил болаш, полноценный, безупречный, хьал кхоачаш хинна. Кхалсаг йиъ мара хиннаяц, маӀа нах дукха хиннаб, хӀана, мел пайхамараш хиннаб укх дунен, мел элчарчий хиннаб укх дунен, мел дика нах хиннаб, мел сиддикъунаш, дукха нах хиннаб маӀа нах. А кхалнах камил йолаш, кхоачаш хинна йиъ мара яц, йоах Элчано. Хадижаи, ФатӀимаи, Асияи, Марьями. Эггара безагӀа бола йиъ кхалсагах цаӀ я из. Марьям дӀаяьлча чола яр из. Цхьаболчар даже Марьямал езагӀа я, йоах, ФатӀима. Пайхамара йоӀ я из. Даьла раьза хилва цунна. ФатӀима, Ӏайшата дувц хьадис, цхьан дийнахьа ший йолча ер, йоах, пайхамара цӀагӀа воацаш. ДӀа келхьар я, келхьар, из кхесташ йола, кӀа Ӏочутоссаш, хьоар доаккхаш йола, ручной, хӀамиг мельница, из келхьар. Из келхьар кхестаь, кулга мозолаш доахкаш хьаенай из ФатӀима. Аьлар цо, йоах, Даьллахьа, иштта чӀоагӀа хала да сона, как раз лай дӀа цхьана гӀазота а хинна, лай бола баь хиннаб, дӀа лай Элчано иштта дӀа-хьа бекъаш хиннаб, тӀаккха из лай ба аьнна хеза, пайхамаро шийна цхьа лай лургволаш, цӀагӀа болх бе, кӀезига подмог, новкъостал хургдолаш. ТӀаккха пайхамар цӀагӀа хиннавац, Ӏайшатага дӀадийцад, из чу яхай. Пайхамар чувеча, Ӏайшата аьннад, ФатӀима яр укхаза, аьнна. Фу дезар цунна, аьнна, иштта, иштта йоахар цо, аьлча, пайхамар иштта болча вахав Ӏаьлий, ФатӀимай, из маьре яха йола хӀама я из. Пайхамар ваха, иштта аьннадарий, аьннадар, аьннад ший йоӀага. Цул дикагӀдар хьех аз хьона, аьннад Элчано. Цул дикагӀдар фуд, аьннад, шо бийсанна Ӏодувшача хана 33-ца субхьаналлахӀ, 33-ца алхьамдулиллахӀ, 34-ца Аллаху акбар Ӏа оале, лайла дикагӀа из да хьона. Лай венна вац цо цунна хьал, цун йоӀ я хьона из. Келхьар кхестаь, кулгаш ласса аьнна хьаена саг я из. Даьдий цу хана гӀулакх шоай цӀагӀа хӀама, бийшамаш баьдаб уж. ТӀаккха пайхамара устий Асма бинту Аби Бакр, Зубайра сесаг хиннай из, Ӏайшата даь-наьна йиша я из. Асма, аз йоах, дӀа Ӏаддахке керта тӀа из тускар Ӏооттае, дӀа ганаргаш кхухьар аз йоах, кхий кхухьар аз йоах, цӀагӀа гӀулакх дора аз йоах, Зубайрага хьожар со йоах, Зубайра говр лелайора аз йоах. Эггара халагӀа из дар сона йоах, говрага хьажар цунна. ТӀаккха цунна лай валар сона йоах, совгӀата. Лай веннав цунна. Лай венначул тӀехьагӀа цу лайно, пайхамаро лай веннав цунна, цу лайно говр хьатӀаийцар йоах шийна. Ах мухь сона тӀера Ӏобаьккхар цо йоах цо. Цо цхьа къамаьл хьадаьр Асмаъ я. Цудухьа ший дуккха мисалаш да хьадоаладе. Пайхамар цӀагӀа хьавеча, фу я вайга тахан яа оалар, ер я, Ӏооттае оалар, Ӏооттайора оаха. Мел дукха хьадисаш да цу тайпара хьадаьхка. Цудухьа кхалсаг ший цӀагӀа хьажа декхар я, со хӀама де дезаш яц яхар дий, из дий хьона цхьаккха тайпара дош доацар да, уж фатваш, ийша фатваш я, да, хотя Ӏаламнаха дий хьона из аьнна дале. ТӀаккха معاشرة الزوجة لزوجها بالمعروف. ТӀаккха мараца тхьовра мара дика хила везаш санна, цу мараца дика дӀахила езаш я из кхалсаг. ХӀана аьлча Дала тхьовра аят доаладар: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف, царна долаш дола праваш морги обязанносташ я царна тӀа. Хьал Дала йоах Къуръан чу: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Цу Даьла белгалонех да шоана, Дала шоана шун дегӀамах истий шоана кхеллар, шоана хьакхелла хилар. لتسكنوا إليها, шо царга товжаргдолаш. وجعل بينكم مودة ورحمة, шоана юкъе безам баьб цо, шоана юкъе къахетам баьб цо. Цхьаькха наха йоах Дала: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Цар духар шо да, шун духар уж да йоах. То есть барзкъа духар мишта да, лораву цо, хьулву цо, саг шийлагӀа лораву цо, дале йӀовхалла лораву цо. Из морги яха маӀан да цун, мари кхалсаги, сесаги, мари сесаги шоайла царна хила езаш йола отношени. Пайхамара йоах: ألا أدلكم على خير ما يكنز الرجل. Эггара дикагӀа саго, маӀа сага кхоачаргйола ганз, клад малагӀа я ала аз шоана? المرأة الصالحة, дика сесаг я шоана. التي إذا نظر إليها سرته. Из цунна дӀабӀарахьежача, из гӀадгӀоргволаш. وإذا أمرها أطاعته. Цо цунга хӀама хьаде аьлча, цо яхар де долаш. وإذا غاب عنها حفظته في نفسها وماله. Из юхера дӀавахачул тӀехьагӀа цо лоравергволаш, цун рузкъа лораде долаш, ший дегӀ лораде долаш. Кхы шун ха йоаергьяц, цу лакха волча АллахӀа товфикъ лолда, лакха волча АллахӀа наьха хьакъ дӀадала, Даьла хьакъ дӀадала, наьха хьакъ дӀадала АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала хала яххача беса хила иман лолда вайна, Дала товфикъ лолда, кхетам лолба вайна. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.